Tukusikabasio mwancho morigeria umujumbe we bunge ya Bobasi mbia kaunti ya Kisii Mheshimiwa Innocent Obiri niganyara kubaka gwesokya na kubwatoka ujumbe yokubaganiria Christmas yekia ababwatani kurwase ebunge yaye asebono habaganirio mwaka muya ogocha bwa magendro naboigo omorembe aseboiga yareire meroberio heria agendrete kubeka busabe kirio gocha kwanekya buno mwaka ogocha na chigoikira nigo boiga ruresegeto gochia ase abasaye kwanekya buno nkwebeka bara senchirenge yokubwaterera chisemi asebona atebire ABC yaye gwetera sekigancha ya CDF nigera cheko nekyo mwako gocha nechikubwatoka chibasari hechira cheko bakonya basaya bwo kweganderia asensemo yabo yechisemi ngoreri bageliga wa gukwanya abasi naende na mono ko basabira Christmas yekia kubwato morembe amono mwako muyumu ya na rubwato morembe tutambukira umwaka onde 2025 umwaka oyiga no of course kama munanga kiende yonsi no the challenges chiaye lakini guys bobasi tindo chose no the challenges chinene ntobwata ito kororo agenderete na yanda itu akolire na yanda itu pangete tindara go twanyori challenge bunense twatwali challenge ito uchumi ya Kenya telingi ya mono lakini inde president ya tebire ngo yorosiere abo tokwegena ngane nagendera ko yorosia abantu baito babinyikira sense so gotaka ugotatwara ase maybe ibintu bitali korubuya egere bigenda to korubuya ense itekine mune constituency ibintu binene manne kabisa twakolire twarosire bira twamentire birasi bingo mwako biga ibinde bigendera te ibinde byaelire ase chisukuru cheito cha primary na secondary twamentire birasi site 20 byaelire bigo kolegasi naende binde mbire twaena na lero kumilesa twachi contractor chikorosia na binde byalengo ebikuru twakolire basari ntwanyirude se financial year yiga na litwa kinetie basari fund twakaira abana shiringi twanyorete 2,000 tukajikira 7 ntwamana chikuru 10,000 kiro omwana abakwenda university na tertiary institutions igo ntokanyite chiwese chinde babe patient yake naende toru chu basari icho achikonya abana kwenda school.